Prezidente Parlamentu Nasionál ho deputada sira hamonu matan-been iha uma fukun Parlamentu Nasionál, ho falesimentu saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária, hodi halo diskusaun ba ajenda sira ne'ebé iha ona, maibé Prezidente Parlamentu Nasionál ho membru sira deside suspende atividade servisu Parlamentu nian, no fó respeita lutu nasionál ba eis-Prezidente Repúblika saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Iha sesaun dadeer Prezidente Parlamentu Nasionál lidera meza ho matan-been. Matan-been ne'ebé hatudu sentimentu tristeza kle'an, tanba Timor-Leste no povu tomak lakon figura importante, líder rezisténsia di'ak ida, Francisco Guterres Lú-Olo. Ho matan-been tuur, Prezidente Parlamentu Nasionál orienta Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputadu Duarte Nunes, atu dirije um minuto de silêncio, hodi hato'o sentidu kondolénsia profunda ba eis-Prezidente Parlamentu Nasionál dahuluk, saudozu Francisco Lú-Olo, ne'ebé hakotu ona ninia jornada moris iha mundu. Kona-ba serimónia fúnebre ba saudozu Francisco Lú-Olo, ne'e Estadu mak sei toma nota, nune'e husu ba bankada Fretilin atu fó dadus ba meza hodi elabora, hodi halo votos de pesar ba saudozu. Maria Fernanda Lay mós husu ba membru hotu atu prepara an hodi simu mate-isin saudozu Lú-Olo nian, bainhira translada mai Timor-Leste. Ba señór eis-Prezidente da Repúblika, no mós eis-Prezidente do Parlamento Nacional mate, ha'u propoin ita atu halo um minuto de silêncio. Hodi nune'e ha'u konvida ita hotu hamriik. Serimónia fúnebre ba Sua Exelénsia Doutór Lú-Olo ita hein, Estadu mak sei toma konta, ne'ebé ha'u espera katak husi bankada da Fretilin bele fó dadus para ita bele elabora voto de pesar ba Sua Exelénsia, prepara hela hotu, ita la hatene bainhira maka mate-isin fila. Maibé depois de ita-nia enkontru sesaun plenária ida-ne'e, ha'u konvida líderes das bancadas para ita mós halo preparativus ba simu mate-isin no prosesu tomak ita sei tuir ajenda Estadu nian. Enkuantu iha sesaun dadeer ne'e, deputadu sira hato'o sentimentu triste, no sente lakon tebes ho falesimentu saudozu Lú-Olo. Membru Parlamentu sira mós sujere atu hasa'e bandeira meia hastin iha Parlamentu Nasionál. Nasionál ba RDTL, tanba ita lakon erói boot ida. Líder nasionál ida. Nune'e ha'u husu para se bele, ha'u sekunda saida mak deputadu sira hato'o ona, se bele ajenda sira hotu ita suspende. Ita bele hili de'it ajenda ida ne'ebé mais prioridade para ita hala'o. Seluk ita husik ba loron seluk. I ha'u sekunda atu loron ida ohin, ita bele suspende ajenda sira seluk tanba ladún prioridade. Ita husu. Nia erói nasionál, nia hanesan erói nasionál, hola parte estrutura nasionál iha rezisténsia nian, no mós hanesan líder úniku iha luta hanesan lideransa Fretilin nian ikus ne'ebé lori mai depois de despartidariza FALINTIL, Fretilin hela hanesan komité diretiva da Fretilin, i nia mak líder ikus depois lori fali prosesu tomak mai. Tanba ida-ne'e ita tenke fó ita-nia omenajen ba nia hanesan líder i rezisténsia, hola parte iha Komandu Superiór da Luta, hanesan mós eis-prezidente da Asembleia Konstitusionál i eis-prezidente da Repúblika. Tanba ida-ne'e ha'u husu para ita bá liu de'it matéria ida ne'ebé atu fó asentimentu ba Prezidente da Repúblika atu halo deslokasaun i fó tempu ba meza ho bankada atu ordena, atu Tempu triste ida-ne'e, no laran moras ida-ne'e. Tanba lakon kamarada Prezidente Lu, ami hato'o agradesimentu boot ba solidariedade no liafuan konfortu ida ne'ebé husi maluk sira husi sorin Partidu CNRT, Partidu PDO, partidu sira seluk tan. Jestu de fraternidade hanesan ne'e hatudu katak liuhusi diferensa polítika sira, ita hotu hamutuk nafatin iha valór de umanizmu, respeitu malu, no rekoñesimentu ba ema sira ne'ebé dedika an moris ba povu ho nasaun ida-ne'e. Diferensa ne'e iha duni, mas iha polítika nia laran. Diferensa la'ós antagonizmu. Diferensa halo ita atu hamutuk liután, atu entende liután. Ida-ne'e maka ha'u haree, ohin loron ha'u sente. Memória kamarada Prezidente Lú-Olo sei moris nafatin iha laran, iha ita-nia laran, no hanoin povu Timor-Leste. No nia legadu sei sai inspirasaun ba jerasaun sira tuirmai. Ita lakon ita-nia líder, ita-nia aman di'ak ida. I aman ida-ne'e mós uluk tuur hela iha primeira lejizlatura iha fatin ida-ne'e. Triste tebes ba ita, ne'ebé hanesan atan-oan ha'u, ha'u sujere ba iha meza, ha'u haree katak ne'e ita bele konsidera hanesan lutu i tristeza ba ita-nia rai doben Timor-Leste. I tuir nasida sira liubá hanesan naun bandeira. Bandeira sira-ne'e, apalagi iha Parlamentu, se bele karik ita nasida para bá setengah-tiang. Meia haste. Entretantu, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova no dekreta ona lutu nasionál durante loron hitu iha territóriu nasionál ba falesimentu eis-Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste no líder Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé sai figura importante ida iha luta libertasaun nasionál. No informasaun ikus ne'ebé Timor Post asesu, mate-isin saudozu Lú-Olo nian sei to'o iha Timor-Leste husi Kuala Lumpur, Malázia, aban dadeer-saan ho aviaun Aero Dili. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.